Ka GHM Guest House kawa em hapoh ka chnong Caroline Colony Jowai, harud u surok Jowai Bypass warim, hajan ka yingkieñ Myntdu, ha ka 24 tarik uni u bnai da lehkmen ko yei dap 10 snem i lai luti wow chakri ya ki paidbah ha ki rukom waphær waphær, naduh wow pynbiang thaw sah thaw dem ya kiwa wan nabar, i pynbiang thaw lehkmen, ki thaw khawai dawai, ki thaw kyndeh ki neibynta ki khynnah, ki thaw bam naduh ka restaurant, fast food, ki thaw uiñ ki pyngngad, heijooh i por leh wow e khih e kreh ya ki khynroo khyllood. Ha ka yalang lehkmen wa da pynman ha kani hi ka thaw da emlang u waheh chnong ka Caroline Colony u M Bhah Lyngdoh, u waheh chnong ka Tympang Iawmusiang u Ajoy Liwait, kiwa ha yung ha sem u tre ka GHM Guest House u GM Lamar wa kiwa chah khut sñiawbha. Neiliang u tre hawa klam khana wa heipor wa sdang chna ym em mut u wow pynman guest house, tangwa kam ka thaw wow li sah ki donhi teiñ teiñ. Tangwa kat nang lai ki por nang mih nang wan i pyrkhat ha o tæ pynchna u khajak chisien, haduh wa man ko kamwa man katni wa da ye ko u e myntoi ya kiwa boon ki bru, kamjooh leh wat yoh o kam u tre thaw. Neitæ da pachat yumut u leh hei yatoh ka kyntien wa ong, ym em i wym ye u leh, deiwa pynkynmoo u yei rukom man kani ka thaw nachwa kawa man khloo, ka wym em sarok, wym em bording, wei wat u hi leh ym em poi pyrkhat u wa kani ka thaw lum u man ko cha ka thaw sah ki bru, ka thaw wan uiñ ki pyngngad wa kiwi. Wei wa katni da em chiboon i kylla ha ka iwa da khriñ leh ya kiwa boon ki bru na kylleng ki jylla ka ri India, wa kamjooh kiwa na bar ri. Hei yatoh i pynchna pynmiat hei rukom wa phær ong u toh iwa da leh u dei bor i buit yong o samen, hadei lang i e mynsiem kiwa ha yung ha sem. Yei pyrtuit kani ka GHM Guest House khana u wa da e u dei pyrtuit wa sdang yong u pa ka bei wa i yong o. Kamtæ da e khublei haroh u ya waroh kiwa da em bynta wow kyntu kynrong ya kani ka thaw yong o ha ki rukom wa phær wa phær. Ha kani ka sngi da wai leh ya ka website yong kani ka GHM Guest House da u waheh chnong ka Caroline Colony, khnang yow suk ki paidbah u thooh u tip bniah hajrong yong ka. Kamjooh leh da wai ya ka kchait artificial waterfall wa ka fountain kawa em ha kani hi ka thaw da u waheh chnong ka Tympang Iawmusiang. Ha ka yalang wa pynlai da u Damiki Lalu, da yoh leh yei duwai na u Ransong Suting chwa wow ah cake, neitæ i klam i khublei na u Homeland Lamar. Kani ka building, heipor chwa, heipor sdang ya. Me u mut u man ka guest house. Hynrei heipor plan ka u man e, ka thaw u sah ki. Hynrei, ma sien dep chna ya kati, em ka thaw sikri chwa. Wa ka thaw wa boi ku umdih, ku dai umdih sa ka chong Jowai. Hei ti por mi pyrkhat di wi wan wa em kam wow pynkylla ya katæ ka yung cha guest house. Tæ hei ti por tæ kyrpad ya ma Biang Lato man u architect wa u pynkylla ya ka plan yong kani ka yung, u pynkylla ya ka cha guest house. Tæ jooh i por da phai u, u adu ha ka plan yong u, wa u chna sa kawi ka yung, ka man kani ka yung, ka chwa em ka kani ka tæ. Tæ pynkylla sa kawi ka plan ko chna pynheh sa kani, yow man ka thaw chet ne kitchen, jooh i por da wa ka thaw sah yong kini ki paidbah dormitory. Tæ ka jingpyrkhat wa chna i guest house toh pyrkhat iwa yow pynsuk i kiwa lai i wan, kiwa ym em thaw sah thaw dem ha Jowai, khamtam ki tourist ne ki nongwei ki pyrthai. Tæ mih ka jingpyrkhat wow kylla guest house ka. Tæ heitei por Jowai, ym em ki guest house yong ki bru samen. Hynrei em ki bangla sorkar, em ki circuit house, em leh ki guest house yong ka forest, wa kam tæ ter ter. Wa ye ong wa kani man ka guest house ka nyngkong ko chna ha chong Jowai. Kawa i toh wa ka juk katni. Tæ heini por kwah u ong phi em wi kyntien iwa juk sñiaw suk ha wow pyrkhat, wow klam. I ong i ha phareng, nothing is impossible. Nothing is impossible ni. Ym em iwa ym ye u leh, ym em iwa ym ye u leh. I kwah u share phi hei toh kani guest house. Ka ong ni heipor sdang chna i guest house. Kani ka thaw chisien ka siman ka thaw wa dap da ki khroo ki jam ki ruben. Ka thaw wa ym jooh em surok, ym em surok, ym em light, man ka thaw lum thaw pdeng. Kawa ki bru sien ju yoh ju kjat heini. Tæ ki yoh jan wa jingrong ni man ka thaw, yow heh na ka rin yong man ha wi wi, tip ha ka man, ka man yoh ka thaw ji bon chwa. Nga leh sa ym jooh em pho, ym jooh em pho ha jingim nga wa daw ye u pynkylla ya ka thaw, ka thaw pdeng. Cha kawi ka thaw kawa man ko, i thaw sah thaw dem ya ki lok ki jor. Ka thaw kawa u, ka thaw u nga ko la i ke suri ki lok ki jor ani ka thaw. Tæ ini project sdang u seng i ka, sdang u pyrkhat ka nadooh snem 2009. Wa chim por ka ya kawa 18 snem. Yow ye u kreh, yow develop ya ka, hadooh wa ye u develop, ye kreh ha ka thaw. Tæ chisien nga man u rap em bha, neibhah, neidaw yoh i mon laitluid heini thaw. Yoh lad o, mon sien yoh chong suki sibet sibet. Yoh lad o pyrkhat o plan. Yow leh, o i kamon leh. Yow chna, i re i rap la, ha kani ka thaw. Tæ heitoh wa kani ka ktien ong, nothing is impossible. Ym ju pynlynñi i ktien yong ka bei yong nga. Heipor sdang ka u chna ni ka guest house, ju khana i ka wa kwah u chna kamtæ. Kwah khana i phi ka ong ka bei nga. Ong ka i leh kwah mi bru poisa chi khloo. I leh kwah mi bru poisa chi khloo. Tæ ym kur katæ wa kur bi nga leh, kwah bhai ni. Ju ong nga. I leh kwah mi chitom, u thoh jinjar, manda la tymmen mi, manda la pension mi. Tæ kini ki ktien yong ki arli, toh kiwa ju pension bha nga, kiwa ju pyrkhat nga man kam ka challenge nga. Kawa kwah u leh wa um ho man kamtæ, hynrei chisien pyrkhat wa u leh wa u bha, toh u lai chakhmat, yow ye u pynkylla ya katæ ka man ka rong ka thaw, ha jingpor leh man ka ka jingmyntoi ya ka yung ka sem yong i. Heitæ, ya kani ka plan ko da bun ini toh, da plan chwa, chwa u chong ya, 7 8 snem chwa. Da plan hi o wa u em yiri u leh heini, khnang wa yow thaw lai ki. Mynto hi du yow jor me wa i leh, mynta chong ya i kwah hi u lai por heini thaw. Tæ ini toh ko da plan chwa, chwa u lai chong ya, chwa u chong ya ni kam sorkar. Tæ wa yow man ko hadooh ni ka sngi, wa ko pynsakhiat i tæ ong wa itæ wa ym ye u man, man ki. Impossible, u man possible i. Tæ ya ini u leh, ym ye u leh du i bor samen. Hynrei ryngkat wa ka jingyaluti luti ko phylla yong u Blai, ha ko da pynsiah ya i tip chemphang, u e tæ ki creative ideas, kamon plan u design, u chna u wan rin ni thaw lum thaw pdeng, yow mih jingkylla, yow wanrah ka jingmyntoi liang manang. Sñiawkmen da khana i phi heitoh uni project, 90% na 100% toh ki jingmut ki idea yong nga hi samen. Katwa 10% toh ki plan, ki ideas kiwa yoh na ki khon, ki pyrsa, na ki phi para, wa na ki lok ki jor. Hawa pyrchang u kreh ini project, barabor i skhem ya ka nongrim wa chisien sdang i kreh, toh i kamra wa chimkhia, u pynlai jingmut, yow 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 ye pyndep heipor u da buh, de um hoi buh tæ ye men wa. Tæ hei lai tiong kani ka guest house ini 10 snem. Kwah khana i phi si i parom u khian ba. I parom chaphang u dei si. Ko ong kamni na. Em wi u nongrep. Da thung u dei si. Wa yow to dei si i u man ka sngi. E uwi u bang ksing hadooh 4 snem. Hynrei ym em yow e heh u san tu dieñ. Ym em yow heh u san tu dieñ. Tæ ha katæ leh ya e um bei u. Manda poi u snem wa san. Hadien 6 taïaw yow wa da sdang wa u heh u san. Wei wa tu katæ i por yow wa da jrong tu dieñ kamwa 90 phut. Kawa pynyoo ya ka dak ka jingjop yong u ha katæ u tu tu dieñ. Tæ kani ka parom la i srem ko kani ka guest house. Ko da seng tu budun nadooh ka 500 snem mynchwa. I um i sumar i pynbha, ym em kut i, wat hapyrdi jingeh u bun ha ki snem ki lai. Wat da dang puyu ya u soh katæ jingnang roi 100% na. Hynrei ya chah ba iwa wi um ya kani ka thaw. Da ka jingngeit ka jingkyrmen ka jingyooluti wa chisien ka sngi da man ko kawi na ki thaw sah, kawi na ki thaw peit ke, ko bna nam ha ka deiñ sawdong yong ka chnong ka thaw, ka ri ka muluk yong i. Tæ ha kini ki jait snem wa dep, kamjooh kynmoo i por Covid, i la neiliang yong i da mad i ya ka jingeh i por Covid. Ha kawa da hap khang ya kani ka guest house kamwa ki 8 10 bnai. Tæ ymtoh ri tæ pynrap leh sei wa em i u rehab ha kani ka thaw. Jooh wa i u rehab ha kani ka thaw ha ini i por. Tæ kitæ ki jingjia waroh man ko ktah bha ya ka jingyoh jingkot yong i ha ini i por. Hynrei ym em u khang ni ki u lai bichkla. Wat ka hapyrdi ki jingeh ko bun. Yaleh ba iwa u Blai jingmut, u jingmut, u yachah yong i u pynjot ya kitæ ki jingeh, u pynjot ya ki, ya tæ lang thli ko beh pyrhut i por. Tæ kam i por da poi ha kurlad, kam i por da poi ha kurlad. Ha ko da khat chisien ka sngi wa toh wei wai lo ka da ka thaw sui wan. Hynrei kata ka wai sui wan le, leit ni ka dkhar, ym em ko wei u sim, u pynlai ka ni business. Tæ ni daw, i dkhar man siang dem daw. Neibhah tip iwa toh kini ki jait bru toh wa kwah ba mi u sem yong i. Neitæ daw, rai kur ba i, man kat chu man. Toh wa u yai leh ha kani ka kam, yow u nang ye i u yow soh ya mi jop ha kani ka kam.